Mittarfiliortuni sulisut arfinillit coronavirusertut sapaatip akunnera kingulleq paasineqarpoq. Coronavirusimik tunillatsissimasoqarnera pissutaalluni Nuummi mittarfiliorneq uninngagallartoq Kalaallit Airportsimi pisortaaneq Jens Lauritsen oqarpoq. Ullumikkoqqissaaq sulineq uninngavoq, misissortinnissat tullii, suliassallu tullii suussanersut oqartussat mundgruppennillu akornanni suleqatigiilluni paasiniarneqaqqissaarput. Covid-19-imut akiuussusersuinerit pillugit aamma nutaarsiassiissaagut, meeqqallu ulluannut tunngatillugu aamma nutaarsiassiissalluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Mittarfiliortuni sulisut arfinillit coronavirusertut sapaatip akunnera kingulleq saqqummerpoq. Tamannalu peqqutaalluni mittarfiliorneq uninngagallartoq Kalaallit Airportsimi pisortaaneq Jens Lauritsen KNR-imut oqarpoq. Nuup mittarfia aallartimmalli ulapputigineqaqaaq. Ukioq naavillugu sulisut 80-it qaartiterinerit nunagissaanerit ulapputigiuarsimavaat. Mittarfiliortunilu mundgruppenemeersuni sulisut arfinillit covid-19-imik tunillatsimmata sapaatip akunnera kingullerli mittarfiliorneq unilluinnaqqavoq. Lige nu er de i dialog med myndighederne. Ullumikkoqqissaaq sulineq uninngavoq, misissortinnissat tullii, suliassallu tullii suussanersut oqartussat mundgruppennillu akornanni suleqatigiilluni paasiniarneqaqqissaarput. Hvad skal de næste skridt være i det her? Kalaallit Airportsimiit mittarfissualiornerit akisussaaffigineqarput. Taakkuuppullu mundgruppennimut mittarfissualiornerni sanaartornissamik tunniussisuusut. Sulisorpassuit mittarfiup eqqaani ataatsimoorlutik ineqartiterput. Tamaanilu maanna matoqqalluinnarluni. Men de er i campen alle sammen, og de Sulisut ineqarfimminniipput peruluttoqarneranillu paasitinneqanngilanga. Oqartussanit maleruaqqusaasut ineqarfimmi malilluinnarneqarput. Mianerisassatut isigineqartut mattussimalluinnarput. Som man har vurderet er nødvendige. Mittarfiliortuni covid-19-imik tunillatsissimasunik paasisaqartoqarniariartoq. Nuummi tallimanngornermiit killilersuilluinnartoqaleraluartoq. Killilersuutaagallartut marlunngornermi atorunnaarsinneqarput. Mittarfiliortunilu sulisut suli mattussimatinneqarput. Aqunneqarsinnaanngitsumik tunillaassuuttoqannginnerarlugu Naalakkersuisut ammaassinermut tunngavilersuutigaat. Sulinerullu unittooqqagallarnera mittarfissuassap naammassinissaanut kingunerisinnaasai Kalaallit Airportsimi pisortaanerup suli ilisimannginnerarpai. Jamen her og nu er det selvfølgelig ærgerligt, at Ajuusaarnaqaaq sulisut sulisullu ineqarfiat mattunneqartariaqarsimammat ingammik siligitsillugu angusaqarfiulluarsinnaagaluarmammi. Mittarfiliornerlu ukiorpassuarni suliassaasoq eqqaamaneqassaaq siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu annertunerusumik akornutaanissaa ilimananngilaq. Det store udslag på den lange bane. Mittarfiliorneq qaqugu nangeqqissanersoq pisortaanerup ilisimannginnerarpaa tunillaassuuttoqannginnissaalu pingaarnerpaasoq mittarfissualiornerlu ulluinnanngoqqinnissaa anguniarneqartoq Jens Lauritsenip oqaatigaa. Nuummi coronavirusimik tunillatsittoqarsimanera paasineqareersorlu akiuussutissamik kapuuinissat siuartinneqarput. Nuummilu atuarfimmi Ukaliusami akiuussutissamik suliffeqarfimmeersumik Modernameersumit akiuussusersuinerit ullumi aallartinneqarput. Nuummi akiuussutissamik kapuuineq ulluni tulliuttuni pingasuni ingerlanneqassaaq, kingullertullu sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi kapuuisoqassalluni. 50-ileereersimasut kapitinnissaat pissalluni. 61-ileereersimasut ullumikkut, 57-iniit 60-illu akornanni ukiullit aqagu, 54-iniit 56-init ukiullit sisamanngornermi, 50-iniit 53-it akornanni ukiullit sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi akiuussusersorneqassallutik. Nittartakkatigut akiuussutissanut ersisaarutit assigiinngitsut kingunerlussimasut pillugit inuit attaveqaqatigiittarfiini siaruartinneri qaammatini kingullerni takussaapput. Tuniluuttoqalernissaalu pakkersimaartinniarlugu sapinngisamik amerlanerpaat kapitinnissaat pingaaruteqarnerarlugu nakorsaaneqarfimmi nakorsamit Paneeraq Noahsenimit ernumassutissaqanngitsut tusagassiortunik ippassaq katersortitsinermi oqariartuutigineqarpoq. Uku akiuussutissamik kapineqarnikut amerlanerpaartaasa malugineq ajorpaat kapineqarsimanertik. Ilaasa malugisarpaat kapineqarfimminni anniarneq. Taannalu ingerlaannanngilaq, qaangiuteqqittarpoq ullut ataatsip marluk ingerlaneranni. Inuit ilaat kissarneqalersarput, merianngulersarput, inuummarluttarput, kisianni aamma ullut ataatsip marluk ingerlaneranni qaangiuttumik. Taakkua malunniutit tassaapput timip nammineq illersuutaata qisuariarnera ulorianaateqanngitsoq. Malunngikkaluaraanni aamma kisianni isumaqarpoq timip nammineq illersuutaata qisuariaatigaa taamaalilluni coronavirusimik tunillatsissimassagaluaraanni. Timip ilisaripallassagaa taamaalillunilu virusi amerliartunnginnermini unitsinneqassalluni peruluutaajumaarnanilu. Nuummi akiuussusersuinerup saniatigut Ilulissat nunaqarfiinnilu ullumimiit sisamanngorneq ilanngullugu akiuussusersuisoqassaaq. Akiuussusersuinermut pilersaarutit corona.nun.gl-imi Naalakkersuisullu Facebookikkut quppernerat aqqutigalugit nassaarineqarsinnaapput. Avataani nunatsinnut tikissinnaasut ullumimiit amerlineqarput. Tassa sapaatip akunneranut 600 tikissinnaasaraluartut maanna avataaniit nunatsinnut 800-t sapaatip akunneranut tikissinnaalertut Naalakkersuisut nittartakkaminni taama paasissutissiipput. Timmisartuni aamma mittarfeqarfinni qanermut assiaquteqartarnissaq suli piumasaqaataavoq. Tamakkiisumillu covid-19-imut akiuussusersorneqarsimanngitsut Danmarkimiit nunatsinnut tikittut ullut tallimassaanni angerlarsimareernerminni covid-19-imut misissortittarnissaat suli atuuppoq. Aatsaallu tunillatissimannginnermi angerlarsimaannaqqusaaneq atorunnaassalluni. Canadap oqaluttuarisaanerani amiilaarnartumik sapaatip akunnera kingulleq saqqummertoqarpoq. Britisk Columbiamimi nunap inoqqaavisa najugaqarfigiutigalugu atuarfigisimasaata Kamloopsip eqqaani meeqqat 215-it saarngi nassaarineqarput. Soorunami amiilaarnartorujussuuvoq. Canadami ilisimatusarfimmi University of Saskatchewanimi nunap inoqqaavi nunanilu tamalaani kulturit pillugit ilisimatooq Karla Jessen Williamson oqarpoq. Meeqqallu saarngi nassaarineqartut taakkuinnaagunanngitsut ilisimatuup oqaatigaa. Artornaraluaqaaq kisianni aamma nalunngilara taakku meerannguit 215-it aallarniutaaginnartuusut. Suli 6000-it missaanniittut suli aamma Canada tamakkerlugu paasiniaaffigineqartussaapput. Taakku timai sumiinnersut, Karla Jessen Williamson oqarpoq. Kamloops Canadap naalagaaffiata katuullillu oqaluffiata suleqatigiillutik 1890-imiit 1969 tikillugu ingerlataraat. Canadami nunap inoqqaavisa meerartaasa toqutaasimanerannut oqaluttuaq nunatsinni politikerit arlallit maanna aamma qisuariarfigaat misiginneqataallutillu. Nunap inoqqaavisa taamaasiorneqarsimaneri amiilaarnarpoq. Ajoraluartumik takussaasuugami qanga pisimasuni nunap inoqqaavinik nungusaanermik siunertaqarsimaneq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg KNR-imut ilaatigut taama oqarpoq. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut ilaasortaatitaasa gruppianni siulittaasoq Agathe Fontain Canadami meeqqat pillugit aamma qisuariaateqarpoq. Britisk Columbiami meeqqat atuartut angerlarsimaffiani Kamloopsimi pisimasumut qamuuna attortinnaqisumut Inuit Ataqatigiinniit aliasunnerput misiginneqataanerpullu naggueqatitsinnut inunnut First Nationsinut aamma Métisinut apuupparput. Paasisaq alianangaarpoq, Agathe Fontain taama oqarpoq. Ukiut 32 aasat tamaasa nuannarineqarluni ingerlanneqartartoq tassaavoq Ujarassiorit. Tamannalumi aamma ukioq manna ingerlanneqassaaq. Ujarassiorimilu aaqqissuisunit ujaqqanik nassitsisoqarluassasoq neriuutigaat. Inuussutissarsiutiginagu ujarassiortut Kalaallit Nunaanni inuit allattorsimaffianni nalunaarsorsimasut kisimik peqataasinnaapput. Ujaqqallu nunatsinneersut kisimik nassiunneqarsinnaallutik. Ujaqqat nassaariffii sukumiisumik aatsaat nalunaarutigineqarpata peqataasut akissarsitinneqarsinnaapput. Karseeqqami ataatsimi nassiunneqartumi taamaallaat ujarak ataaseq nassiunneqassaaq. Anginerpaamillu assammit eqeruloorsimasumit anginerussanngilaq. Qaarsummiillu ujarak sapinngisamik peerneqarsimassalluni. Ujaqqat nassiussat utertinneqarsinnaanngillat. Aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi ujarassiuup Aron Heilmannip ujarassiorut 2021-mi ataqatigiissaarisuusup neriuutigaa ujaqqanik nassaanik nassitsissoqarluassasoq. Maanngaanniit imaat neriuttorujussuuvugut soorlu nassitsisoqarluarumaarpoq. Tassami imaat ilaanni ujarappassuit misissoraangatsigit nutaarsiassaqartarput, tassaasinnaapput immaqa ujaqqat kusanartut qalipaatillit pinnersaasiassatut atorneqarsinnaasut tamakkua immaqa sammineqanngippallaarlutik imaat ilaatinneqarneq ajorput ukiut ilaanni. Kisianni ukiuni kingullerni soorlu malunnarpoq pinnersaasiassat soqutigineqarnerit alliartornerini soorlu ujaqqat qalipaatillit aamma kusanartut akimut ersittut nassiunneqartalersimasut. Ukioq manna ujarassiorimmut peqataasut nassaavi oktoberip aallaqqaataa 2021 nallertinnagu tigoreerneqarsimassapput. Akissarsiassat akileraarutitaqanngitsut katillutik 120.000 koruuniupput, taakkunanngalu ajugaasup 55.000 koruunit pissarsiassarai. Syriami ukiut qulit kingulliit sorsuttoqarnerani inuit millionit affaat toqutaapput, sakkutuujunngitsullu 160.000-it toqutaallutik. Tamanna takuneqarsinnaavoq Syriami inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit Syriami alaatsinaatitaasut Det Syriske Observatoriumip kisitsisaataanni. Alaatsinaatitaasut SOC Syriami pisut Tuluit Nunaannit malinnaaffigineqarput, tusarfiit attaveqatigiittut arlaqartut aamma suliniaqatigiiffiit aqqutigalugit. Takussutissanillu arlaqartunik kisitsisinik pissarsisarlutik. Syriami sorsunneq 2011 aallartinnerani sakkortuseqqippoq. Syriap præsidentianut Bashar al-Assadimut annertuumik akerliussutsimik takutitsisoqartarluni. Taamani suliffissaaleqinerujussuaq peqquserluttuliortarnerit politikkikkullu kiffaanngissuseqarnerup killilersorneqarneri isornartorsiorneqarput. Aajukulu aamma Assadimut akerliullutik ukioq manna maajip 26-ani akerliussutsimik takutitsisut. Ruslandimi illuatungiliuttunut siuttuusimasup Andrei Pivovarovip timmisartoq ilaaffigisaa Sankt Petersborgip mittarfianiit Warszawamut aallalerluni piareersartoq russit politiivinit utertinneqarpoq Andrei Pivovarovilu tigusarineqarluni. Taama nalunaaruteqarpoq suliniaqatigiiffik OVD. Suliniaqatigiiffimmit russit politiivi illuatungiliuttunut iliuuserisaat nakkutigineqarput. Suliniaqatigiiffiup OVD-p paasissutissiisarfianit nalunaarutigineqarpoq Naalakkersuisunut isornartorsiussisartoq Andrei Pivovarov Sankt Petersborgimi mittarfimmi Pulkovimi ataasinngornermi unnukkut tigusarineqartoq. Angerlarsimaffialu aamma politiinit misissuiffigineqarluni. Andrei Pivovarovip suliniaqatigiiffiani Ruslandip ammanerunissaanik suliniuteqartumi sisamanngornermi nalunaarutigineqarpoq. Suliniaqatigiiffik Rusland qimanniarlugu aalajangertoq. Ilaasortami parnaarussaanissaat pinngitsoortinniarlugu. Illuatungiliuttunut siuttuusimasup tigusarineqarnerata kingorna russit isertortumik paasiniaasartuinut tunniunneqarpoq. Malaysiami Kuala Lumpurimi covid-19-imut akiuussutissamik kapuuisarfimmi uani inuit ullormut 8000-it tikillugit akiuussusersorneqartarnissaat pilersaarutaavoq. Malaysiami coronavirusi tuniluunnera annertusivoq, tamannalu pillugu Malaysia ullumimiit sapaatit akunneri marluk matugallarneqassasoq oqartussat aalajangerpaat. Malaysiami inuit 579.000-iniit amerlanerusut covid-19-imik tunillatsinnikuupput. 80.000-iniillu amerlanerusut suli peqqissisimanngillat. Qaqortumi meeqqerivinni sisamaasuni meeqqat ulluunerani paaqqutarineqartartut ullumi meeqqat ulluanni sammisassaaleqitinneqanngillat. Illoqarfiup qeqqaniit ingerlaaqatigiissinnarlutik arsaattarfitoqqami nerisinneqariarlutik assigiinngitsunik pinnguartinneqarput. Silageqimmat meeqqat 230 missaanniittut sulisuisalu meeqqat ulluat atorluarpaat. Meeqqat ukioqanngitsuniit arfinilinnut ukiullit assigiinngitsunik pinngualinnginneranni nerisinneqaqqaarallarput. Qanoq ateqarpit? Ino. Qassinik ukioqarpit? Tallimat. Qanoq ateqarpit? Steven. Kinasinni? Sørensen. Qassinik ukioqarpit? 5. Tallimat. Arsaatarfitoqqami katersuutoqalinnginnerani illoqarfiup qeqqaniit meeqqat pisoqatigisinneqaqqaarallarput. Meeqqat ullut. Sussavisi taava? Pinnguarsivoq. Nuannaarlutalu. Angajoqqaat arlaqartut aamma malinnaapput. Malinnaarusukkama, sulilertussaagaluarama ullumikkut taava kisianni akilliliaq tunguusarmiu ingiaqatigerusullugit malinnaarujoorpugut. Pisoqatigiit. Nuanneqaaq, qujanaqaaq seqinkialaaq silagikkami. Ullumikkut meeqqat ullorimmassuk meeqqerivinni sulisut ullaaraniit ulapputilersimapput. Ullaarlu uagut ulappippugut. Oqartarpugut meeqqat nuannisarineq tassa pingaarnerpaavoq. Pingaartinnerpaasarparput meeqqat nuannisarnissaa. Ulluinnarni ulluinnaqarnatik namminneq aterujoorlugu nuannisartarput. Meeqqerivimmiut ataatsimoortinneqartarnerat pissuteqavissumik aamma unikaallatsinneqarsimagaluarpoq. Tassa qujanarujussuarmik silaginnermik ataatsimoorneq pivoq, coronap nalaani ataatsimoorsimanngisimaarlutik massakkut arsaattarfitoqqami meeqqerivimmiit naapipput. Malunnartinniartarparput tassa meeqqerivinni, meeqqat ullortik maluginiassammassuk. Allatulaaq itsillugu. Meerarpaluttunik nerillutik taavalu aamma imeruarsaat allatulaaq itsit. Puumut ikilluni arpaliuttoqarpoq. Allunaasamik noqqorutoqarpoq. Naatiiarlu alussaamut ikillugu arpatsinneqartarput. Taava ualimmut aamma meeqqerivinni uterinnut imminut aamma aaqqissueqqissapput. Tassa marluk qeqqata missaata tungaanut maani erratissapput. Taava taakani tappanneq, taniineq assigiinngitsut sammiumaarpaat aamma. Pingasunullu ukiukitsunut anaanaasoq meeqqani ilagalugit aamma allanik tilersaaruteqarpoq. Tassa meeqqakkalu uanga eqqissillutik meeqqat aterusutaannik aamma ilimanarpoq anuusasugut pisissaqarsimariarmat illoqarfimmi malinnaarujuussuugut. Meeqqat ulluanni meeqqat tamaasa Qanoruumiit pilluaqquagut. Qanoruorlu maanna anaanialissavarput, unnummulli toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatitsisoqaqqissaaq, tassami pisarneq malillugu Illeq unnummut nalunaaqutaq 8-niit aallakaatinneqassammat. Tamannali sioqqullugu DMI-miit silassamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq. Unnussiorluarisi.